Этнопарк «Сувар» на левом берегу Волги был создан в 1993 году. На территории санатория Чуваша установлено около 120 деревянных скульптур юба, образно знакомящих зрителей с чувашской мифологией, историей, символикой и орнаментикой. Автором большинства сюжетов является чувашский художник-скульптор Николай Балтаев. Осень – самое время готовиться к зиме и проводить экологические мероприятия. И ухаживать за природой лучше всем вместе. Представители Чувашского национального конгресса уже давно возрождают чувашские обычаи ниме. Ниме – традиционная помощь, устраиваемая при выполнении трудоемких и хлопотных работ. Традиции ниме имеют очень глубокие исторические корни. Чуваши сохранили обычаи ниме в течение нескольких тысячелетий и донесли его до нас. Ӗлӗкхи авалхи чӑвашӑн йӑли вӑл ниме. Ниме унӑн мӗне пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Пӗр енчен ҫынсене пуҫтарать. А ҫынсем пуҫтарӑнсассӑн пӗр-пӗрне ӑнланма тытӑнаҫҫӗ, туслӑх тытӑнать. Кайран пӗр-пӗрне пулӑшма шутлаҫҫӗ. Пурнӑҫра вӗт пӗччен нимен те тӑваймастӑн. Эртелпе, ҫынсемпе тем те тума пулать. Ӗлӗкхи авалхи йӑла вӑл питӗ тӗрӗс пулнӑ, ӗмӗр-ӗмӗрӗпе пулнӑ. Ҫав йӑлана малалла ҫӗнетсе ярсассӑн наци конгресӗн тӗллевӗ те ҫавӑн пек вӗт. Хамӑрӑн ӗлӗкхи авалхи йӑласене малалла мантармасӑр ҫӗнетсе пырасси. Вот вӑл наци конгресӗн тӗллевӗсенчен пӗри. Хамӑр чӗлхене пӗлесси, йӑласене малалла тытса пырасси, вӗсене малалла ҫӗнетсе пырасси тата чӑваш чӗлхине пӗлсессӗн тата культурӑна, хамӑр культурӑсене манмасассӑн. Таким образом, традиции, культура и язык чувашского народа сохраняются и передаются из поколения в поколение. Кроме того, это настоящий подарок для гостей санатория Чувашия, которые приезжают из разных регионов. Ҫавна каласшӑн. Ӗлӗк субботниксем ирттернӗ совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче. Халь эпир Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем тата пире ӑнланакансем, пулӑшакансем ҫак санатори Чуваши ҫумӗнчи вӑрмана ҫӳп-ҫапран тата ӳкнӗ валежник теҫҫӗ. Ҫавсене тасатма ӗҫ десанчӗ йӗркелерӗмӗр. Эпир кунта 30 ҫын ӗҫлетпӗр, вӗсем хушшинчен 20-мӗшӗ арҫынсем. Мӗншӗн тесессӗн вӑрманта ӗҫлеме арҫын вӑйӗ кирлӗ. А пире вара хӗрсем, хӗрарӑмсем тутлӑ апат пӗҫерсе хатӗрлесе сӑйлама хатӗрленеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халь ҫанталӑк лайӑх тӑнӑ мар, тӑнӑ май кӑҫал. Чӑнах та питӗ лайӑх. Ҫавӑнпа та ырӑ ӗҫе пурнӑҫа кӗртмелле. Тата ҫак санатори Чувашинче канакансем ҫак чӑваш вӑрманӗнче курса ҫӳреме, савӑнма, сывлӑхне, сывлӑхсене ҫирӗплетме услови туса парасшӑн. Мӗншӗн тесен Чуваши санаторийӗнче канма тӗрлӗ регионтан, Российӑран килеҫҫӗ. Так что чистый лес обрадует всех, и жителей Чувашии, и гостей. А наша задача – сохранить и приумножить природные богатства. Чӑнах та ҫак ӗҫ питӗ тӗрӗс пулать. Кунта канакансем тӗрлӗрен регионсенчен вӗсем курччӑр, пирӗн вӑрмансем мӗнле тирпейлӗ, таса, ҫав вӑхӑтрах вӗсем сывлӑхлӑ темелле. Ҫавӑн пек пултӑр. Работать вместе на свежем воздухе – это всегда радость, делятся эмоциями участники мероприятия. Такие проекты всегда объединяют людей. И мана питӗ килӗшрӗ пан ҫакӑнта мана ҫын вырне хурса ҫакӑнта чӗннӗ пек туйӑнчӗ. Хама ҫакӑн чухлӗ ҫынсемпеле паллашни мӗне тӑрать тата. Питӗ хаваспа ӗҫлеп. Ҫанталӑкӗ чӑнах та паянхи кун питӗ лайӑх. Хӗвелӗ мӗнле пӑхать. Ҫынсене шӑрӑх та пулчӗ пуль. Так что каждый вносит свой посильный вклад в общее дело. Кроме того, так обеспечивается связь прошлого чувашского народа с его настоящим. Так прослеживается связь времен и поколений. Древний обычай помощи в работе ниме до сих пор сохраняется во многих чувашских деревнях.